Ser frer e ser, kifer roza finn vinn faraz dan deziem Hijri? Roza, ki so lobzektif? Kifer nou pe gard roza? Ramadan, li parey koumadir enn losean. Ramadan finn vini, apre sa, Ramadan pou termine. Ki bizin fer? شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Ser frer e ser, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala extra kontan so bann serviter. Allah pe dir dan soura Baqara, ayat 183, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah pe dir, o bann ki ena iman, roza finn faraz lor zot, parey kouma li ti vinn lor bann ki avan zot, afin ki zot gagn taqwa. Si enn kelkin finn reysi trouv lalinn Ramadan, linn reysi viv dan lemwa de Ramadan, se vreman enn gran, gran kapital, enn gran, gran investisman, enn gran, gran kado ki Allah finn ofer sa personn la. Roza so valer extraordiner. Dan hadith Bukhari, Allah pe dir, "والصوم لي وأنا أجزي به." Roza, li pou mwa sa, e mwa ki pou rekonpans sa dimoun ki pe gard roza la. Allah ki pou rekonpans li. Pa finn donn ki limit, ki kantite, me Allah limem li pou rekonpans enn dimoun ki pe gard roza. Ser frer e ser, kan Ramadan inn rantre, ki arive? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith Bukhari, "إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين." Kan Ramadan arive, bann laport paradi ouver, bann laport lanfer ferme, e Shaitan li ansene. Ki vedir sa? Bann laport paradi ouver. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe servi lemo "فتحت", savedir ouver li gran mem, extraordiner. Pena enn fant ki, on va dir, pe rod ferme. E konbien laport? Bann laport, abwab, ena wit laport paradi. Enn laport so distans apepre 40 bann ane. Ena riwaya dir 500 bann ane. Ena riwaya dir pran depi Makka ziska dan Basra. Savedir extra gran laport la. Ki vedir laport paradi ouver? Savedir fasil pou rantre. Ki vedir fasil pou rantre? Vedir ki Allah fasilit nou pou fer ibadat dan sa mwa la, pou vinn avek Allah subhanahu wa ta'ala. E osi, lot kote, "وغلقت", savedir ferme, fermeman laport lanfer. Savedir kan dimoun pou al dan lanfer, ki vedir se enn dimoun ki komet pese. Savedir pese difisil pou sa dimoun la pratike dan lemwa de Ramadan. E koumsa mem, Shaitan li ansene. "صفدت", li parey kouma enn torti, ou kone, ou sa lakok ki ena lao la, sa kalite la, li ferme Shaitan. Ki Shaitan, so pli gro travay, se li fer, se met disansion ant bann dimoun, ant enn misie, enn madam, ant bann fami. Alor, sa kiksoz la, li difisil dan lemwa de Ramadan. Alor, enn lokazion pou nou rekonsilie dan lemwa de Ramadan. Alor, roza vinn vini, Allah fasilit nou pou fer so ibadat. Get Allah kouma li kontan nou, nis nou gagn lexanp ki vedir sa roza la. Zot tou kone, zot ena portab. Dan sak portab, ena enn batri. E dan batri la, si pena sarz, pena okenn valer portab la, ou bizin zet li si pa kapav pran sarz. Ebien, Allah donn nou lokazion toulezour, sink fwa par zour, nou sarz sa batri la. Setadir nou sarz nou rouh. Nou kone enn dimoun, li konpoze de enn lekor avek enn rouh. Nou nouri nou rouh, nou lekor, toulezour, gramatin, tanto, pandan 11 mwa. Alor sa rouh la, sa leker la, li bizin nouri, e dan lemwa Ramadan, nou nouri li. Sa, kan nou pe nouri li, nou gagn sa lafors spiritiel la pou nou kapav fer fas lavi. E sak semenn, vandredi, nou redonn sa, nou resarz sa batri la, sa rouh la, sa leker la, e sak lane, enn mwa konplet, Allah donn nou lokazion pou nou kapav nouri li. E definitivman, zot tou kone, zordi, ena boukou bann loto batri. Si ou'nn sarz li 25%, ou pou roul 100 kilomet apepre. Ou'nn sarz li 50%, ou roul 200 kilomet. Ou'nn full charge, ki vedir ou kapav roul antie Moris. Ebien, Ramadan osi, se enn lokazion pou nou sarz sa batri la, pou nou kapav fer fas lavi. Me enn problem, kifer bann dimoun, mem dan lemwa Ramadan, ou trouv zot pa pe kapav pa fer ibadat, azan done, nanye ditou, roza li pa pe garde, fim sigaret, li get so fim, li kontign so lavi normal, kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadis Muslim, ki kan kiyamat pou arive, pou ena boukou fitna, boukou dezord, boukou bann problem pou ena, boukou bann pese pou ena, bann pese ki nou pa ti pe trouve, pese la vinn enn lor lot, parey kouma enn nat, ou kone, ena bann baton ladan, e koumsa mem enn apre lot. Sa fitna la pou vini, si enn dimoun inn resi epargn li kont sa fitna la, kont sa pese la, kont sa dezobeisans la, enn pwin blan met dan so leker. E si li komet sa pese la, li rant dan sa pese, enn pwin nwar vinn dan so leker. E sa kontign ziska gagn de kalite leker. Enn leker ki vinn blan net, alor tou bann bon kiksoz li absorbe, enn lot leker ki vinn nwar, e ena enn lakok ladan, e li pa kapav absorb nanye bon kiksoz, li pa trouv nanye bon. Samem ou trouv enn dimoun intelektiel, malin, extraordiner kote dounia, me li pa fer namaz, li pa konn lir Koran, li pa interese avek Lislam. Kifer? Parski leker la inn fini vinn nwar. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn enn lexanp, li parey koumadir enn resipian ki ou'nn dever li anba lao, so lagoul anba. Si ou met delo ladan, eski li pou gagne? Definitivman, li pa pou gagne. Akoz samem ki ou trouv sa dimoun la, ki Ramadan inn vini, pena lefe lor li. Alor, ki bizin fer? Akoz samem, ser frer e ser, pa atann kan Ramadan inn vini la nou fer tawba. Non, bizin fer tawba, bizin fer sa leker la vinn blan avan Ramadan, koumsa kan Ramadan vini, bann ibadat, bann bon aksion, nou aksepte e nou pratik li fasil. Ser frer e ser, kifer roza finn vinn faraz dan deziem Hijri? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Makka, pandan 13 an, ibadat roza pa ti vinn faraz, pa ti ena roza. Kan li finn vinn Madina, kan li fer hijra dan Madina, premie lane pa ti ena roza. Dan deziem lane Hijri, roza finn vinn faraz. Savedir premie roza ki bann sahaba, mizilman pratike, se deziem lane Hijri. Dan deziem lane Hijri osi, ki finn arive? Finn ena premie lager, premie jihad, se lager Badr. Kan finn ariv sa? Le 17 Ramadan. Savedir bann dimoun, bann sahaba finn koumans gard roza. Le 17, zot bizin al fer jihad avek bann Quraysh, avek bann lennmi ki finn atak bann mizilman, ki finn kokin tou zot bann zafer, et cetera. Alor, ki relasion ena ant roza deziem Hijri e osi Ramadan, jihad avek roza? Ki relasion ena? Sa pe montre nou ki roza ki devlope. Roza, an arab apel sa sawm. Sawm vedir mana. Inni nadhartu lirrahmani sawma. Maryam alayhi salam finn dir, mo finn pran langazman, mo finn fer enn langazman ki mo pou fer sawm. Sawm vedir res trankil, pa koze. Mana, apel sa mana, vedir anpese. Roza, li anpes nou gard, anpes nou manze, bwar, anpes nou fer pese, et cetera. Anpes kiksoz, tou kiksoz mana, anpese. Alor, roza la, se kwa sa? Li parey, koumadir, enn remote control dan nou lame, nou kontrol sa nafs la. Lekor, nou ena nou lekor avek nou nafs. Sa nafs la, nou kontrol li atraver sa roza. Samem ki nou apel jihadun nafs. Jihadun nafs, kontrol sa nafs la. E si enn dimoun resi kontrol so nafs, ebien, kan li pou fer fas lavi, sa lemond la, li pou kapav fer jihad dan lemo ki vedir ki fer anpes bann lemal ki ena. E jihad vedir anpes lennmi atak Lislam, anpes dimoun fer ditor Lislam. Alor, se sa pou montre nou ki kan enn dimoun inn resi fer jihadun nafs, sa jihad ki obligatwar lor bann mizilman dan sa lepok la e dan tou lepok, kan ena pou fer jihad, li pou kapav fer jihad. Me si enn dimoun, li pa'nn fer jihadun nafs, li pa pou kapav fer jihadul aada. Alor, roza Ramadan avek lager Badr finn montre nou ki premie jihadun nafs, answit jihad avek bann lennmi. Ser frer e ser, roza, ki so lobzektif? Kifer nou pe gard roza? Dan Soura Baqara, kot nou finn mansione sa ayat, Soura Baqara, ayat 183, Allah pe mansionn premie lobzektif roza. Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. E anba enn de ayat apre, ou pou trouve, wa la'allakum tashkurun. Apre finision sa paz la, la'allahum yarshudun. Trwa lobzektif prinsipal ki ena dan roza. Premie, taqwa. Ki vedir taqwa? Taqwa, nou tou dir lafreyer d'Allah, nou per Allah, nou vinn pros avek Allah. Taqwa vedir ki ou kontan Allah, ou vinn pros avek li. Roza, li fer ou gagn sa kalite la. Wa sawmu li, kan dimoun pe gard roza, ki vedir sa? Roza, se enn ibadat, apel sa ibadatul ikhlas. Ibadat ki ou fer sa zis pou fer plezir avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan enn zanfan, ou trouv enn la pe fer extra so, li gagn delo glase dan frizider, eski li pou bwar enn gorze? Non. Me mem pena personn, li pa pou dir, "Mo bwar enn gorze." Non, parski li kone sa ibadat la, li pe fer zis pou fer plezir Allah. Alor, sa ibadat la, li fer ou apros avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, se enn parmi bann lobzektif de roza. Si ou apros avek Allah, Allah vinn pros avek ou, ki traka ou gagne? Par exanp, boukou dimoun dir, "Ba, mo ena backing minis, mo ena backing, sipa tel dimoun." Alor, li fer seki anvi. Be nou osi parey, kan nou santi ki nou pros avek Allah, se enn lot kiksoz sa, ser frer e ser, ou pou santi ou ena trankilite extraordiner. Deziem lobzektif, wa la'allakum tashkurun, afin ki zot remersie Allah. Remersie Allah ki Allah finn donn nou sa faver, ki finn donn nou Ramadan, parski nou pa kone lane prosenn nou pou trouv Ramadan. Ramadan ena boukou benefit, benefit pou noumem, nou lekor, nou ibadat spiritiel, e nou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa faver ki finn donn nou la. Kouma nou remersie Allah? Nou dir Allah mersi, nou dir jazakallah khairan? Non. Get Allah pe dir koumsa, Daoud alayhis salam, "I'malu ala Daouda shukra." O fami Daoud, remersie Allah par fer amal, fer aksion. Alor, pou nou exprim ki nou pe remersie Allah, nou bizin fer amal. Nou bizin maximum ibadat dan sa mwa la, li donn nou sa lokazion la, nou fer sa ibadat la bien maximum pou montre ki nou remersie Allah. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man la yashkurun nas, la yashkurullah." Selwi ki pa pou remersie dimoun, li pa pou remersie Allah. Zordi zour, nou pe viv dan enn lemond kot dimoun ingratitid extraordiner. Ou fer enn dibien pou enn dimoun, li retourn ou lemal. Alor, nou bizin abitie nou remersie bann dimoun ki finn fer enn faver lor nou, e sa pou fer nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa la in shakartum la azidannakum." Si zot ti remersie, mo ti pou ogmant mo faver lor zot. Si zot ti remersie mwa, mo ti pou ogmant mo faver lor zot. Alor, kan nou et rekonesan vizavi Allah, Allah pou ogmant nou faver lor nou. E trwaziem, wala, la'allahum yarshudun. Yarshud, rushd vedir matirite. Rushd vedir ki ou met sak kiksoz dan so plas, kouma bizin. Savedir ou dan masjid, masjid ena so fason ki nou azir, nou pa fer kouma dir nou lor lari, nou koz for, nou zwe portab, et cetera. Zordi zour, dimoun pa kone, pena matirite. Matirite vinn dan masjid avek portab. Imam pe fer khoutba avek portab. Nou pa konn koze avek enn gran, nou pa konn dir li ou, nou titway li. Nou pa konn avek dan tel plas kouma nou bizin azir. Me roza fer nou gagn sa kalite ki apel rushd, matirite. Ena enn ler ki ou manze, ena enn ler ki ou aret manze, ena enn fason ki ou koze, ena tel, tel kiksoz, se sa bann lobzektif de roza. Ser frer e ser, roza osi, li donn ou enn kalite extraordiner, fer ou vinn pros avek Allah, fer ou fer ibadat, fer ou vinn pros avek. Me selman, nou trouv ena enn problem. Ena bann dimoun, kan finn gard roza, roza termine, pena okenn lefe lor li. Get de pli gran kreatir ki existe. Ki pli gran kreatir lor later? Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pli gran kreatir lor lesiel, se Jibril alayhi salam. Sa de kreatir la, zot finn zwenn. Eski ou panse kan zot zwenn, zot pou koz bann koze, ninport ki kalite koze? Non. Zot bizin koz bann koze extraordiner. Ki Jibril alayhis salam inn vinn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn vinn fer enn dwa avek li. Enn dwa pou gagn bon kiksoz? Non, enn dwa grav. Ki Jibril alayhis salam dir Leprofet, maler, maler a selwi ki atenn lemwa de Ramadan e walam yughfar lah, pa finn et pardone. E dan bann lezot riwaya dir lanfer pou li. Lot riwaya dir koumsa, dimoun la li pou res dan lanfer mem. Ki Leprofet finn dir? Kan Jibril alayhis salam finn fer sa dwa la, Profet finn dir amin. Kone ki vedir amin? Amin vedir, O Allah, aksepte. Jibril pe dir ki enn dimoun ki ariv, ki vinn dan Ramadan, ki gagn enn mwa Ramadan, lokazion pou fer ibadat, li pa'nn gagn pardon. E nou kone, roza, so bann lobzektif ankor de roza Ramadan, se pardon. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Selwi ki deboute dan Ramadan avek iman, avek devosion, Allah pardonn tou so bann pese. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Selwi ki gard roza dan lemwa Ramadan, avek iman, avek devosion, Allah pardonn tou so bann pese. Man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Selwi ki deboute dan lanwit de Qadr, Laylatul Qadr, avek iman, avek devosion, Allah pardonn tou so bann pese. Alor, lobzektif prinsipal osi de roza, de Ramadan, se pardon. E Jibril alayhis salam pe dir sa dimoun la, sorti dan lemwa Ramadan, li pa finn profite, li pa'nn gagn pardon Allah, e Leprofet dir amin. Eski nou parmi sa bann dimoun la? Eski nou pe gete kan nou dan lemwa Ramadan, nou reysi gagn pardon Allah? Alor, li bien, bien grav sa, ser frer e ser. Ramadan, li parey kouma dir enn losean. Sa losean la, ou pran seki ou anvi ladan. Lamer, ou asize, ou relax. Lamer, ou naze. Lamer, ou aprann naze. Lamer, ou al lamer, ou lapes. Lamer, ou al dan bato. Alor, ena boukou kiksoz ou kapav, ou al plonze, seki ou anvi, ou pran dan sa lamer la. Sa se roza, sa se Ramadan. Me osi, dan lamer, enn dimoun li kapav nwaye. Li kapav nwaye. Alor sa dimoun ki pa'nn gagn tawba la, kouma dir, li finn nwaye dan sa lemwa de Ramadan. Ser frer e ser, Ramadan osi se enn training. Allah fasilit tou kiksoz pou kapav gagn sa training la. Parey kouma bann dimoun dan minister, zot pran zot bann anplwaye, al dan enn lotel oubien vwayaze, al fer enn training pou enn lobzektif spesifik. Pandan enn zour, de zour, sipa enn semenn, sa lanvironnman, sa trainer la, avek sa lanvironnman ki zot viv la, li fasilit zot pou gagn sa training la, e zot konsantre lor sa training ki zot pe aprann la, sipa enn valer, oubien enn travay, oubien enn fason pou azir, et cetera. Apre sa, kan retourne, eski sa training ki'nn gagn la, met dan kwin? Non, zot bizin vinn pratik li dan zot lie travay, kot zot ete. Ebien, Ramadan osi fasilit nou pou gagn sa training la, pou nou kapav kontign apre sa. Li fini donn nou sa lafors la, nou kapav kontign sa training la apre. Ramadan finn vini, apre sa, Ramadan pou termine. Ki bizin fer? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Pa vinn parey kouma bann ki finn anfil enn lalenn, apre sa, zot defil li, apre ki zot fini anfil li fermman. Ki vedir sa, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn madam, so latet pa ti korek, pa ti bien. Alor, ki li ti pe fer? Li ti pe anfil enn lalenn, fer li vinn enn latwal, lontan ti difisil. Apre sa, li defil sa latwal la. Ki arive? Koumsa mem, enn dimoun ki dan lemwa Ramadan, li gagn training, li konn tou zafer, me apre sa, apre Ramadan, zour Eid mem, namaz mem li pa fer. Zour Eid, li fini koumans dan, li pe atann kan sa zour la vini pou li koumans dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Ebien, sa kiksoz la, li pa bon. Nou, nou pe gagn sa training la, Allah inn donn nou sa sans la pou nou kontign nou lavi. E pou termine, nou bann anset, nou bann salaf salih, ti pe dimann dwa pandan 6 mwa pou ki Allah pa aksepte zot bann ibadat ki zot fer dan Ramadan. Sirtou nou kone ena enn gran ibadat ki apel Laylatul Qadr, ki Allah pe dir, "Laylatul Qadr khayrun min alfi shahr", meyer ki 1000 mwa. Savedir sa ibadat ki ou fer dan sa lanwit la, li plis ki 1000 mwa, 83 bann ane apepre, li plis ki sa, savedir ka 100, ka 200 bann ane ibadat ki ou finn fer zis dan enn lanwit. Akoz sa, zot pe gagn traka ki zot ti pe demann dwa boukou, koumsamem bann dimoun ki al fer Hajj, dan Hajj, kan zot fini Arafat, zot ti pe plore boukou, bann sahaba, parski pankor sa ibadat, sa zefor zot fer la, pa'nn aksepte, e koumsamem pandan 6 mwa, zot ti pe demann dwa pou zot resi atenn Ramadan. Ser frer e ser, Ramadan, roza, ibadat dan sa mwa la, se enn gran kapital pou axirat, e enn laport espesial pou bann rozedar, se Babur Rayyan. Demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah fer nou vinn parmi bann dimoun ki finn gagn pardon, ki fer nou vinn parmi bann dimoun ki finn gagn proteksion kont dife lanfer dan lemwa de Ramadan. Allah protez nou, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma nou pe fer ibadat bien, nou pe fer zefor, koumsamem Allah fasilit nou bann frer, nou bann ser mizilman atraver lemond, donn zot bann fasilite, elwagn zot avek bann fitna e fer zot proteze kont bann lennmi de Lislam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.